بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Вай никахьах лаьцна, зуда ялорах лаьцна дуьйцуш дара вай. ТӀаккха хӀара тховса вай йолуш йолу дарс, чӀогӀа коьрта дарс ю хӀара. Шайхо ма-аллара, шайх Ӏусайминс ма-аллара, хӀара дакъа чӀогӀа хӀокху замангахь коьрта дакъа ду хӀара. ТӀаккха бусулба дине бохуш нах хуьлу уьзза, бусулба дин чуьра арабуьйлуш нах бу, цундела и зудий, майрий, и шиъ дӀасакъастар, и шиъ вовшахкхетар бохуш долуш долчу хӀуманах доьзна, цуьнах лаьцна хьахор ду вай, АллахӀ пурбанца. ТӀаккха Задул Мустакъни тӀехь шайхо боху: «وإن أسلم الزوجان معا أو زوج كتابية فعلى نكاحهما». Масалан, керста долуш долу шин зудчой, стагой бусулба дин тӀеийци-кх цаьршимма. Я, масалан, борша стаго бусулба дин тӀеийци, цуьнан хӀусамнана ахӀлул китабах яра. ТӀаккха ахӀлул китаб, люди Писания бу-кх уьш, еврейг или христианка, бусулба нахана яло йиш йолуш йолу зуда ю-кх иза. ТӀаккха и санна хьалалехь я шиммо бусулба дин тӀеэцахь, церан керста болуш хилла долуш долу, цара дина долуш долу никахь, церан шариӀатехь нийса а долуша, далахь иза нагахь санна шен йиша, шен нана я шен йоӀ, и тайпа никахьаш доцуш, хӀунда мажуш, цӀарна Ӏибадат дечара и тайпа никахь деш хилла, шен йиша кхидерг ялош. И тайпа долуш долу никахь далахь дӀасакъастош бу уьш, амма шариӀатехь мегаш долчу кепара церан никахь хиллехь, вай уьш бусулба дине баьхкича церан никахь карладоккхуш дац, шаьш ма-дарра Ӏадбуьтуш бу уьш шайн никахь тӀехь. Пайхамар замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дине догӀуш хилла зуда, стаг а, уьш элчано церан никахь тӀе Ӏадбитина уьш. Цундела керста долуш долу зудчо, майрачо бусулба дин тӀеэцахь, Ӏаддуьтуш ду уьш шаьш йина никахь тӀехь, дӀасакъастош дац уьш. Я цӀийнан дас бусулба дин тӀеийци, цуьнан хӀусамнана ахӀлул китаб ю. И шиъ а Ӏаддуьтуш ду никахь тӀехь, хӀунда аьлча ахӀлул китаб йолуш йолу зуда яло йиш йолу дела стагана. Амма стаг ахӀлул китаб ву, зудчо бусулба дин тӀеийци, тӀаккха дӀасакъастор ду уьш, хӀунда аьлча бусулба зуда керста стагана куьйга кӀелахь хила йиш йолуш яц. ТӀаккха: «فإن أسلمت هي أو أحد الزوجين غير الكتابيين قبل الدخول بطل». ТӀаккха шайхо боху: нагахь санна зудчо бусулба дин тӀеэцахь, я зудчо стаг цхьахдолчо бусулба дин тӀеэцахь, ахӀлул китабах доцуш, масалан, буддисташ хьалаьцча, я цӀарна Ӏибадат деш берш хьалаьцча, зуда а цӀарна Ӏибадат дечарах ю цуьнан, я буддистах ю. ТӀаккха, масалан, цӀийнан дас бусулба дин тӀеэцахь, цуьнан зуда и шиъ дӀасакъастош ду, хӀунда аьлча шариӀатехь яло йиш йолуш яц иза, ахӀлул китабах йоцуш йолуш ерг. ТӀаккха и шиъ а дӀасакъастор ду. Цуьнан юкъаметтиг хилле, масалан, юкъаметтиг хилле цо бусулба дин тӀеэццехь, цаьршиннан никахь духуш ду, и шиъ а дӀасакъасто деза. «فإن سبقته فلا مهر», нагахь санна и зуда юй, цо бусулба дин тӀеэцар хьалхе динехь, махӀар луш бац цунна, шен цӀийнан делла бусулба дин цо хьалхе тӀеэццахь, цунна махӀар, урдона ахча луш дац цунна, дӀасакъастош ду и шиъ. Нагахь санна и цӀийнан дас бусулба дин тӀеэцахь, тӀаккха оцу зудчунна аххала урдо, ах урдо дӀалур ду цунна, цо бусулба дин тӀе ца эцахь. ТӀаккха хӀинца диъ хьал ду, и бусулба дине деача, и никахь церан дуьтуш маца ду, дуьтуш маца дац. Дуьххьарлера хьал, нагахь санна цаьршимма шиммо цхьанне бусулба дин тӀеэцахь, никахь дуьтуш ду церан. Цхьанне тӀеэцар бохург цхьана мажлисехь. Масалан, цхьана моллана тӀебахана уьш, цу чохь хевшина Ӏаш, дуьххьара зудчо тӀеийци, цул тӀаьхьа майрачо тӀеийци. Иза нийса долу агӀо, цаьршиннан никахь нийса хилар оцу тӀехь Ӏаддуьтуш ду уьш, бусулба дин цаьршимма тӀеэццехь. Амма зудчо бусулба дин тӀеэцна, цӀийнан да ша цӀа чунна ойла йийр ю аьлла, тӀе ца ийци-кх цо, тӀаккха дӀасакъастош ду уьш. Нагахь санна цхьана мажлисехь, цхьана меттехь цаьршимма шиммо бусулба дин тӀе ца эцахь, юкъаметтиг дӀасакъастош ю цаьршиннан. Амма цхьана меттехь цаьршимма шиммо бусулба дин тӀеэцахь, тӀаккха шайн никахь тӀехь буьтуш бу уьш. И цхьа хьал ду. ШолгӀа долу хьал, цӀийнан дас бусулба дин тӀеийци, цуьнан хӀусамнана ахӀлул китабах ю. Иза а Ӏаддуьтуш, хӀунда аьлча ахӀлул китаб, еврейка или христианка, никахь дан йиш йолчарах бу уьш, никахь нийса лоруш ду. Я, масалан, зудчо бусулба дин тӀеийци, ахӀлул китаб яц иза, никахь доьху цуьнан. АхӀлул китаб яц иза, и санна хьолехь бусулба дина, то есть цӀийнан дас бусулба дине веа цӀийнан да, а зуда цуьнан ахӀлул китаб яц-кх. ТӀаккха никахь духуш ду цуьнан. Масалан, цӀарна Ӏибадат дечарах елахь цуьнан хӀусамнана. ХӀунда аьлча бусулба стагана яло йиш яц иза. Я оцу зудчо бусулба дин тӀеийци, цӀийнан да керстаналли тӀехь вуьссина цуьнан, бусулба дине ца вогӀу иза. ТӀаккха а никахь доьхна цаьршинна. Никахь доьхна. Цул тӀаьхьа: وإن أسلم أحدهما بعد الدخول وقف الأمر على انقضاء العدة. Масалан, никахь дина цара, никахь динчул тӀаьхьа бусулба дин тӀеийци-кх цаьршиннах цхьаъ долчо. Я стаго ийци, я зудчо ийци. Нагахь санна марзо эцар хиллехь, оцу зудчуца юкъаметтиг хиллехь, Ӏиддат дӀаяллалц Ӏиддат ларъян еза оцу зудчун. ХӀунда аьлча зудчо бусулба дин тӀеийци, бусулба дин тӀеэцча, дӀасакъастош ду уьш, хӀунда аьлча бусулба зудчий керста стагана куьйга кӀелахь Ӏан йиш яц. Амма оцу зудчуца юкъаметтиг хиллехь оцу цӀийнан ден, тӀаккха оцу зудчо шен Ӏиддат дӀаяллалц хан ларъян еза. فإن أسلم الآخر فيها دام النكاح. Нагахь санна цуьнан Ӏиддат йолчу хенан чохь, масалан, зудчо бусулба дин тӀеэцна, цӀийнан дас тӀе ца эцна, дӀасакъастийна шариӀато. ДӀасакъастийначул тӀаьхьа Ӏиддат ларъян ма еза зудчо, Ӏиддат ларъеш ю иза. Оцу цӀийнан дас дагадеха цунна, делахь ша бусулба дин тӀеэца деза аьлла. Цо бусулба дин тӀеоьций, тӀаккха цаьршинна никахь дуьтуш ду, карладаккха оьшуш дац, хӀума дац. Нийса хир ду цуьнан. وإلا بان فسخه منذ أسلم الأول. Цул тӀаьхьа нагахь санна цо юха ца ялехь, и шиъ, масалан, бусулба дин тӀе ца эцахь, дӀасакъастош ду и шиъ. ДӀасакъастош ду и шиъ. Цул тӀаьхьа шен нагахь санна Ӏиддат дӀаяьлча маре яха йиш ю цуьнан. Иза нагахь санна юкъаметтиг хиллехь ду цуьнан. Амма цо юкъаметтиг хилле, масалан, бусулба дин тӀеийци-кх оцу зудчо, цӀийнан деца юкъаметтиг хилле. И санна хьолехь никахь духуш ду цаьршинна, цуьнан цӀийнан дас бусулба дин тӀе ца эцахь. Цуьнца юкъаметтиг хилла яцахь, маре яха йиш ю цуьнан, Ӏиддат яц цунна тӀехь, нагахь санна юкъаметтиг хилла яцахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза бусулба дине дар дара. ХӀинца бусулба дин чуьра цхьаъ арадалахь цаьршиннах, масалан, Дала лардойла вай динах араваларх. وإن كفر أو أحدهما بعد الدخول وقف الأمر على انقضاء العدة وقبله بطل. Нагахь санна цаьршимма цхьаъ долчо керстанал дахь, бусулба динехь дара и шиъ, никахь дина цаьршинна, цаьршимма цхьаъ долчо керстанал дахь, масалан, болх сацор бу церан, яъни дӀасакъастор ду и шиъ, масалан, зудий стаг ду-кх, бусулба йолуш, бусулба динехь волуш маре яхна и зуда цуьнга. И накъост ваха а вахана цхьана тӀагӀут балха хӀоьттина иза, керстанал дечу, керстанех закон лардан хӀоьттина иза. Муртад вели иза. Иза зудай стаг дӀасакъастош ду. Зудай стаг шариӀат хилча дӀасакъастош ду. Амма и зудай стаг дӀасакъастадо, оцу зудчуьнца нагахь санна юкъаметтиг хиллехь оцу стеган, оцуьнан майрачун, оцу зудчо Ӏиддат ларъян езаш ю цо. Ӏиддат ларъян езаш ю, никахь дохош ду цаьршинна. Никахь хила йиш йолуш дац и санна долчаьршинна никахь. Я, масалан, цӀийнан да бусулба стаг ву, амма зуда, масалан, цхьана балха яха цуьнан, муртад ели-кх цуьнан. Иза дӀасакъастош ду и шиъ. И шиъ дӀасакъастош ду, Ӏиддат ларъяллалц, цунна Ӏиддат ларъяллалц маре ца йоду иза. Я иштта дийцича, нагахь санна динах уьш арабевллехьама, бусулба динехь уьш буьтуш а бац. Бусулба динехь динах араваьлла волуш волу стаг, иза вуьйш ву дине ца вагӀахь. «من بدل دينه فاقتلوه», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин хийцина верг ве иза аьлла. ШариӀат хилча, муртад ваьлла волуш волу стага тоба де эр дара цуьнга, цо тоба дахь вуьтур вара иза, тоба ца дахь, вуьйр вара иза. Уьзза зуда а ю, и санна цхьа бос ду динах арадаьлла долуш долу хӀума. Амма и стага, цуьнан цӀийнан да муртад ваьлла, иза и муртад ваьлла, и цаьршинна никахьа, и муртад валарца духуш ду, дӀасакъасто дезаш ду и шиъ. Амма и стаг дине вогӀу хьожуш собар дийр ду цигахь. И стаг дине юха вогӀу хьожуш, и зуда, масалан, Ӏиддат ларйийр ю цо шен. Нагахь санна и стаг дине вогӀий, и зуда Ӏиддатера ялале, цуьнца юкъаметтиг хиллехь цуьнан, тӀаккха никахьа дуьтур ду цаьршинна. Шайх Ӏусайминс боху: «وهذه المسألة الأخيرة كثيرة الوقوع في زماننا». И керстанал дар бохуш долу хӀума дуй, вай замангахьа, вай замангахь дукха оьгуш догӀу иза боху цо, في ترك الصلاة, ламаз дитаргахь санна, масалан, ламаз дитар керстанал ду. فكثير من الناس لا يصلي والعياذ بالله, дукха нах ламаз деш бац цо. Ламаз деш бац боху. فإذا تبين قبل الدخول أنه لا يصلي, масалан, йоӀ маре яхара. Ӏусаймин къамел ду шуна, шайх Ӏусаймин, Ибн Ӏусаймин. ЙоӀ маре яха. ЙоӀ маре яхча, бусулба стаг ву аьлла, маре яхана иза цуьнга. И маре яханчу дийнахь гуш вац цунна шен цӀийнан да ламаз деш. Буьйсанна шаьш шиъ дисси и шиъ, ламаз деш вац иза. Ша ламаз деш вац боху цо. Цаьршинна никахьа нийса хилла дац. Оцу йоӀо цуьнца болуш болу мах бохо безаш бу, и ламаз деш воций шен билгалдаьлча, цуьнца юкъаметтиг яйта йиш йолуш яц иза. ХӀунда аьлча цаьршинна мах хилла бац, и ламаз деш ца хиллехь. Уьзза зуда а ю. Зудчо ша ламаз деш яц боху ялийча. Стаг ламаз деш ву. Цаьршинна мах хилла бац. فمن الأصل ما صح العقد. Цаьршинна бухара дуьйна цаьршинна мах хилла бац боху. والعقد باطل боху шайхо. Церан мах боьхна бу, церан хилла а бац. لأنه بنص القرآن أن الكافر لا يحل أن يتزوج المسلمة. ХӀунда аьлча Къуръан чуьра аятаца билгалдолу вайн керста стага, цунна бусулба йолуш йолу зуда яло йиш яц. Ӏусайминс боху, ламаз дитар тӀехь Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам балахь а, иза кхин хӀума ду боху цо къовсам хилар. Амма вай хьукм деш дерг, иза нийсо дерг, чӀогӀа ваха долуш долу, йолуш йолу ойла Ӏеламчу нехан иза, и ламаз дитина волуш волу стаг керста хилар ду. ТӀаккха керста волуш волчо бусулбаниг яло мегаш ца хилар, иза Къуръан чуьра аятаца билгал ду, и никахь церан нийса ца хилар боху цо. فإن كان عند العقد يصلي, масалан, ламаз деш ву-кх иза зуда ялочу хенахь. Ша зуда ялош ламаз деш ву иза, لكن بعد ذلك صار لا يصلي. Амма ша зуда ялийначул тӀаьхьа ламаз деш вац, ламаз дитина-кх цо. فإن كان قبل الدخول انفسخ العقد. Нагахь санна зудчуьнца юкъаметтиг хилале, шен зудчуьнца марзо эцале цо, и билгалдаьлла ламаз цо дитар. ТӀаккха мах бохош бу цаьршинна. ولها أن تتزوج في الحال. Цу минотехь цуьнгара цӀа а яхана, кхечанхьа маре яха йиш йолуш ю зуда. Нагахь санна оцу цӀийнан деца ша маре яханчуьнца юкъаметтиг хилаза и зуда ялахь, мах бохош бу церан шариӀато, и Ӏиддат ларъян езаш яц, цу минотана маре яха йиш йолуш ю иза кхечанхьа, масалан, шариӀатехь. Амма нагахь санна юкъаметтиг хилчал тӀаьхьа мах бохийнехь цаьршинна, ламаз деш воций гучувели иза, дуьххьалера буьйса хилла марзо эцна цо, тӀаккха Ӏиддат ларъян еза оцу зудчо. Нагахь санна АллахӀ Дала иза бусулба дине нисвина, бусулба дине вагӀахь ламаз цо доладахь, иза цуьнан цӀийнан да хир ву боху цо. Нагахь санна цуьнан цӀийнан да иза, цо ламаз ца дой, ламаз бусулба дине ца воьрзи иза, оцу зудчунна шен Ӏиддат дӀа ма яьллехь маре яха йиш ю хьуна боху шайх Ӏусаймино. وكثير من النساء боху цо, дукха зударий, والعياذ بالله, хӀара тахана долуш долу хьал ду, лаьтташ долу хьал. Дукха зударий боху цо, والعياذ بالله, يمنعهن وجود الأولاد عن طلب الفسخ. Дукха зударий тахана бух бетта хьуна боху, иза никахь дохаде аларх бераш хилар бахьана долуш. Тахана хаьа-кх вайна, цӀийнан да моьлуш, ламаз деш воцуш, хийла хаттарш доху, хийла ирча хӀуманаш хуьлу оцу стагигахь бусулба динах цхьаъ хӀума доцуш. Делахь и зуда и шен бераш бахьана долуш, И мах бохо, цӀа яха ца лууш, и никахь дохо ца лууш Ӏаш хуьлу иза. Ӏусайминас боху, иза доккха хӀума ду хьуна иза, боху цо. Иза нийса хӀума дац хьуна, боху цо, иза, и кепара, и зударий Ӏар. ХӀунда аьлча шариӀатца цаьршинна мах хуьлуш бац цаьршинна. Хьанал дац цуьнан, цуьнца Ӏар. Масалан, и стаг муртад валахь, тӀагӀут законе лардеш валахь, я ламаз деш и стаг вацахь, цхьа а бусалба динан хӀума долуш вацахь, цуьнан мел дукха бераш далахь а, оцу тайпа волуш волу стагца цуьнан Ӏан йиш яц хьуна. И санна йолуш йолу зудчуьнга эр ду хьуна, боху шайх Ӏусайминас: «افسخي النكاح», хьайн никахь дохаде аьлла. «ولا يجوز أن تبقي مع هذا الكافر الذي لا يصلي». Хьуна мегаш дац хьуна оцу кафирца ламаз деш воцуш волу Ӏан хьан йиш яц хьуна, эр ду оцу зудчуьнга. «وأولادك لن يفارقوك ما دام أبوه على هذه الحال». Хьан бераш хьох къастор дац хьуна, эр ду оцу зудчуьнга. Церан да цу хьолехь мел ву, цу керстаналли чохь церан да мел ву, хьан бераш хьох къастош дац хьуна. «فلا ولاية له عليهم». Цу берашна тӀехь цхьа а дола дар дац хьуна оцу дена. «فالكافر لا ولاية له على المؤمن». Керста стагана бусалба стагана тӀехь цхьа а вилаят яц хьуна, цхьа а куьйгалла дар дац хьуна. Дала Къуръан чохь: «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла керста нахана бусалбачу нахана тӀехь цхьа а некъ ца бина хьуна, боху. Керста нахана бусалба нахана куьйгалла дар ца дина хьуна ша, боху АллахӀ. «فلن يفرق بينك وبين أولادك». Хьуна, хьан берашна юкъаметтиг къастор яц хьуна, эр ду зудчуьнга. ШариӀат вахьайя, хьан бераш къастош дац хьуна, хьан бераш, оцу берийн да кафир мел ву, муртад ву, мел ву, хьан бераш хьоьца хуьлуш ду хьуна. «وأما هذا الزوج فلا خير فيه». Амма и майра вуй, ламаз деш воцуш волу, керстаналли чохь волуш, цуьнгахь цхьа а дика дац хьуна. «زوج كافر تتركيه يستحل منك ما يحرم». Ӏад вита керста волуш волу майра, Ӏад вита иза. ХӀунда аьлча Дала хьарам дина долуш долу хӀума шена хьанал даьккхина Ӏаш ву иза, хьо цунна хьанал яц. «هذا منكر عظيم», доккха долуш долу мункар ду иза. Хьоьх марзо эцийта хьакъ вац иза. Бусалба динехь воцуш волуш волу, ламаз деш воцуш волу. ХӀара Ӏусаймин къамел ду шуна. Цхьаволчунна тамашийна хетало, амма чӀогӀа тамашийна къамел ду хӀара аьлла. ХӀара шариӀат ду, хӀара дин ду хӀара. ХӀара вайна мел чӀогӀа новкъа дагӀахь, вайна мел чӀогӀа халахетахь, бусалба дин ду хӀара. ХӀара нагахь санна, хӀара къамел дуй теша аьлла шек валахь Ӏусаймин, Шархь МумтиӀ олуш, Задул МустакъниӀан цо дина шархь ду, Шархь МумтиӀ аьлла шайх Ибн Ӏусаймин. ТӀаккха никахь дуьйцуш долуш долу том чохь, Китабун Никахь том чохь, 250 страници тӀехь долуш ду шуна и къамел дезачун, хьажа луучун. Иштта ду хӀара бусалба дин, шариӀат хилча, тахана бусалба дин шайна луъ-луъучу агӀор кегош болуш болу нах шайн метте охьаховшор бара, тахана шайн меттехь совцор бара, тахана зударшна зе деш берш, я шайн нанай бераш дӀай-схьайкъастой, оцу нанна и шен доьзал ца гойтуш, хуьттаренаш лелош болуш болу нах шайн метте охьаховшор бара шариӀат далахьара. ШариӀат доцу дела тахана майра ваьлла шаверг, шаверг шена луъ-луъург лелош ву. Амма бакъдолуш шариӀатехь нийсо ю, массо а агӀор нийсо ю, цхьанненна а мискъал зарратал зе деш дац шариӀато. И шариӀат хиллалц цӀаллиг цкъа бусалбачу нахана юккъахь ирсе дахар а хилла, я зудчунна, стагана юккъахь, я пачхьалкх юккъахь, я бусалбачу нахана юккъахь дахар бохуш долу, АллахӀ реза волуш долу дахар цӀаллиг цкъа а хир дац. ШариӀато ма-бохху, шариӀатца адам даха доьлчий бен. Лекха сийлахь волуш волчу АллахӀа и шариӀат дӀахӀоттойла вай махкашкахь. АллахӀа цу шариӀато ма-бохху даха, цу шариӀат тӀехь дӀакхалхар лойла вайн. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.